Monit atum nongme si kar-i ma, nongno si kar-i ma. Ha? ASDC amahang thekthelang. Tanong te dei. ASDC amahang thekthelang aphrang a Congress ahut lo. Laso pul na culvert nangpi ke ho. Dhoniram Teron. Itum dak Duar Bagori dei. Non ASDC akai damthu-et. Congress akai damthu-et. BJP akai ta non la-an lo jo. La-an ta heno ne lang. Bang aning lang cham-et pen nangkesonsi nangkasemar ahormu ke adin do, rat ta non pura chikimo long lang. Lake aphrang a Congress ho, non aphi Congress kali. ASDC amahang thekthe ko a Congress ai ahut la. Lasi nangkedo Dhoniram Teron. Apotsi pini arni ta nelitum non ta daksi dolong lang jo. Lahelo, bang aning keme pen kabonai atum ke ove throk throk te heno ne. Jo na puta heno ne lang, laso culvert ke jo. Lasi akeme aphan ke neli akeme si puji. Lahelo, to. Kardom, pini neli kaningje damji alam ke lason henlo. Itum Karbi Anglong Council kedo korte ingjir atum aningkanvang ta delong nangpilo. Lapen aningkan pen ke bang nangpipe tame itum rong pen chirungsi bonai nailo. Tobon seta anuttin ta labangso delong ladak nelitum Adhora Malasi Thela labangso tovar sodi dulang khat throk pho hela. Laso kahelat ke angdeng angdeng lo, ta khat nonai khat lahenlo. Seta adhek atum ke la nangkim por rupo. Nangkim bang aphan aling ta ruru. Neli ke rore pupe, rolo tema. Seta rorai tiktik ajar bang ke neli ke nonke ro ingtungtelo. Aningkanvang nangkipi lapu tangte nangkipi ta ningkreng vang barbar. Barla chitin chit alang kethe kopine kasiksak keduk kesung ahut abang ke ave, thangta ave, delong ta avelo, thangta avelo. Ningkreng vang barbar la Durga Puja nanglepo, festival nanglepo pute delong bonai nailo. Hala barla akangchir akang-it nai ahut abang ke, akesung keduk nai ahut abang ke avelo. Lapu tangte, nelitum akar-i ke delong thepo RCC ekdom nangkim tanoi abang ke to. Kim tong thekthedetlo, kroilo. Seta nelitum keduk arat rong aso atum aphan ke la thekchit an tame ho. Ingchin ari le nanghingpi lok ra. Delong juju pu hedi. Lapu nang plaster pichom, hapu plaster chom, ingchin ari pachibung jela. Jang pajot pajat ta lale nangpadam long pon ta nelitum ke ning sap. Nelitum ke gari ave, motor ave, mati hen bonghom. Pi nelitum ahan kechojordun hedi, kechojor kecholangdun atum, bari bathung ajinit kadokave chojor cholangdam atum. La dam dorvet le dolo pulote nelitum aputi ke komhekpo. Seta la-an ta nangtum nangpi-un-edet apotsi nelitum ke nangsorsa nangkok. Ako nangro ta nangro pabengjong. Choi po la chiklo jon ko-an si dampo jo. La dammo si seta chiklo jon thom, chiklo jon phli. Ha. Chiklo jon thom, chiklo jon phli ave le pote. Nang ero pen masi ale avelo, hala nangkero atum ta thero nangji pu alam anchotlo. Neli lok abang ke neli kechoro ingtungte nangro pamepo alam ote rorai tiktik mati di. Rorai tiktik abang ke neli ke angro relo. Nangtum si Karbi khei, itum dak Dhora Diphu aso aphan achinghon do le pu tangte. Nang bonai noi ningkan isi bak ke. Athe labangso adim ke nelitum ke kachonghom. Ha, ASDC akai ahut manlo. ASDC par-etlo, Congress par-etlo, non BJP ta apor kilit thu-an lo jo. La-an ta nelitum lason adelong donpik, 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 neli than neli soko ta kedon batai throk pholo. Lapen non neli so, neli sumar dak kedo thulo jo. Langdam pulo tangte. Ante la-an angbong pen kopi apotsi nang Karbi Anglong arleng kethe atum keklemkledet athe lo. Laso apharman si anuttin abhut nangchojoklo mati. Seta nangtum klemkledetlo. La apotsi rat atum non abang ke aning ke-oi aning keduk dokoklo. La apotsi kedamtang ahut ta kopi apotsi APHLC ladak nelitum PS mane kehaidet ma. Lahelo. Athe ke lahelo. Neli ke direct lahok si nangthanlo, nang CM, non EM, non MP, non MLA, non MDC, non majok a-leader atum non lapen dak Dhora Diphu aso, pilo a-BRC atum non. Nangtum jong hele chipindak thomkep sitame, keklem akam ke ave, angthek abang ke avedet apot neli abang ke. Rore pupe la non alom o katorai pu ta choro lo. Te laso kero ke lake ning aklong ning kangsam jin pen le kero kali. Alom o vet ta damlonglo pu aphan ave. Lake non dam musi ta January ta lelelo dei. Non malo kehenoji. Chek plak sai sai chot kon bak lo mati la hodi. Lahelo. Lasi nangtum chepa ekdam nangkimut dongkrat inut bak jongsi klem le pute, netum nangli lam karjuji detji atum kali arjuji. Netum aphan akesung nangpajoklo le pute, pisi netum karjuji detpo. Ta non rat atum theke jo, ladak ta kopine ason bak klemkle le pute lang ta vangbomlo mati di. Anke lang ta vangbomlo, lapu longle ta henolo lake non masi dam bigrai po jo. Lasi neli pu dali abang ke, lapu ta varkui non, hapu ta varkui non, isi hedi. Ingche nari ason the lolop mane, nangtum hi chinilo, kethe keding atum hedi. Netum ke la bike dam dorve an tame, cycle kopine kachongdoi pon dam dorve an tame. La ne nangpi an ta netum ning samlo. Seta nangtum nangpi thekthedet amatsi netum ke nangpu ta ningje nangkoklo. Lang hadon atum je lahai le kopulo ho. Anta dhek atum ke kero ahir tangpikpiklo. Rori bhangali hata rolo. Seta hatlong atum la kero dokok itikpo kethe atum abang ke hedi. Oh, choklo. Rat atum aning samlo. Lapu pon nangtonpikok tiktik. Neli lo ke lahai em ke neli kero thekthe ho jo. Che kai pho pon lo ke neli kero re thekthe ho. Rolo chiklo jonjon ni ke damlonglo tema mesenlo la-an avelo neli abang ke. Athe ke kopulo mati ho. Ke moning dak ko nanglipo la. Barla chitim chito le pote lahai dilong ta avelo. Avelo kedam nang ke hala lang. Abare kangtang oipi hedi ho. Apini jiso chilumlap chilumlap pulo osomar atum ta. Bisomar ta pen cho chiploklap chiploklap pu. Chiri chiri bai ta charchong charchong nanglipo mati di. Charju nang ke nangtum sonak thaklepo. Keklem parta ale sa avedetlo ke non abang ke. Lasi nangtum keklem, keklem tangtang pu atum ke hedi. Aningkan bang apoisa nangkepi anpar le pute la, pilema kenangsot kethir klong ason amunge nangdonpi ason le thang alam avedetpo mati. Non ke aningkan vanglo hai ADC akai pen Congress akai, lapen non BJP anlo, BJP dana atami juthupo anlo jo. Lake ke ADC dana atum malo, Congress dana atum malo, non BJP dana atum malo. Amonit ke latum chelarlelo mati, nangtum keklem keyong bonte. Nangli pok phan chematha rongrang apot chot bonte lake ante. Nangtum pok phan chematha thera, kachinghon kachinghon to khai de khai Karbi de Karbi pulote. Don er la ho nanglitum. Congress ta nangtum lo, BJP ta nanglitum lo, ASDC ta nanglitum lo. Nanglitum si hichon krak, hichon krak chot ke ante. Rongso along vote hang vek kethek nai ke. Vote hang abang nangthan palarpikpikji. Lahelo chokche nangtum, leader atum hi chokche. Netum rongso atum le chokche kali. Lahelo. Lasi nangtum, lahai alam abang bikok non, non ke khai de khai apor nanglitanglo. Kanghon kangjinso do le pute. Dak netum mada dhora dipu soko chelat vera tovar ta. Ekdom RCC bhari delong te pongpi tingai ne neli pulo ke. Lason la thek ven ta mehu. Thirklong ningkan 10 ningkan 20. Ove isi bak. Ke teroi along adelong le nangpi ngoi. Anlo le pute. Pima nangtum nangkedabi netum rat nangkekroilo. Neli ahin ma nangkekroilo. Seta non ateng le pute bye bye. Nangpudunde, seta bang kejok atum si mo chinipo. Kedamtang ahut ta, masi jokripo bang dolo, masi jokripo bang dolo. Aning aklong pen si bang kematha si bang kepi vote. Lahelo. Non kaching nangji abang ke nangtum. Lasi nelitum ke akar-i ke. La delong thepo ke un-edetlo tema. Seta, la, ni, belo. Ningkan 20, ningkan 30 hedi, la-an teroi along chita delong sona pinoti ho. Jo, puthek vet ho. La-an ta me ho jo. La puthek vet lang pinot. Anlo pulote netum ke rat atum ke ning samlo. Netum jong he piri, jong he kroiri, pusitame be. Pu ahut jok theng longle, bang nangjokpo. Dei, kelok kave kelang rat kardom ho.